Хъӕууон хӕдзарады рӕзтӕн Цӕгат Ирыстоны цыппар фермерӕн радих кӕндзысты фӕндзай милуан соммӕ хӕстӕг. Стурвос чи дары ӕмӕ хи фермертӕ кӕмӕ ис, фермӕтӕ кӕмӕ ис, уыцы цыппар амалхъом адӕймаджы рамбылдтой конкурс. Уый тыххӕй абон фехъусын кодтой хъӕууон хӕдзарад ӕмӕ исбонады министрады ӕмбырды. Хъӕууон хӕдзарадтӕ сты Рахизфарсы, Горӕтгӕрон ӕмӕ Кировы районты. Курдиӕттӕ фермертӕ балӕвӕрдтой рагагъоммӕ. Бадзырдмӕ гӕсгӕ Ӕхцайы фӕрӕзтӕй хъуамӕ балхӕной стурвос. Федералон субсидитӕй уӕлдай ма амалхъом адӕймаг 40% хи фӕрӕзтӕй спайда кӕна. Хӕдзарады рӕзтӕн уый у ӕнӕмӕнг ӕууӕл. Фӕнысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ гранттӕ райсын чи хъавыд, уыдонӕн бизнес-план раст саразын ӕххуыс кодтой министрады кусджытӕ. Средства они получат. Амалхъом адӕм ӕхцайы фӕрӕзтӕ райсдзысты хӕстӕгдӕр рӕстӕг. Раздӕр уал сӕ хъӕуы хӕрзхъӕд стурвос кӕмӕй ӕлхӕнынц, уыцы адӕмимӕ бадзырд бафыссын. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фондз азы дӕргъы амалхъом адӕммӕ махӕй уыдзӕн цӕстдард. Куыд кусынц, уый бӕрӕг кӕндзыстӕм. Купли-продажи. Хос кӕмӕн нӕй, уыцы рынчынты хӕстӕджытӕн хъӕуы психологон ӕххуыс, пациенттӕн та хӕрзхъӕд медицинон ӕххуыс куыд хӕдзары, афтӕ стационарты дӕр. Дзӕуджыхъӕуы форумы дзырдтой, паллиативон ӕххуыс кӕй хъӕуы, уыцы рынчынты цардыуаг фӕхуыздӕр кӕныныл. Форуммӕ дохтыртӕ ссыдысты Цӕгат Кавказы алы регионтӕй. Цӕгат Ирыстоны медакадемийы ӕрдзырдтой ахсджиаг медицинон фарстатыл. Уӕ зӕрдыл нӕ ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, паллиативон ӕххуыс хъӕуы сдзӕбӕх кӕнын кӕмӕн нӕй, уыцы рынчынтӕн. Рагӕй ӕрӕгмӕ ахӕм рынчынтӕ уыдысты ӕнӕркаст. Ничи сӕм нӕ касти, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Мӕнӕ истой ӕмбӕлгӕ медицинон ӕххуысад. Уымӕ гӕсгӕ сконд ӕрцыдис ацы ассоциаци ӕмӕ абоны бон махмӕ нӕ Ирыстоны зӕххыл ӕрӕмбырд сты ӕппӕт Уӕрӕсейы ӕмӕ Цӕгат Кавказы минӕвӕрттӕ, кӕдон махимӕ иумӕ хъуыды кӕндзысты, мах рынчынтӕ куыд хуыздӕр баххуыс кӕнӕм сывӕллӕттӕн ӕмӕ ацӕргӕ адӕмӕн.